E toi o whalofa ma whatalofa atu tātou ainga nei vaenga o le fiafi ma lole soifua manuia whatolima ma whawhelo i atu le tātou ainga le swafa manu ma lo tātou li o Yesu Keriso o le whawawina ne o le tātou po kalame Manai o le Manava o Galuega e pei ona iai a fiafi taitasi e tātou te le i la loa le tātou po kalame nei vaenga o le fiafi e mua ona o fofta i atu ma whatulima atu le tātou ainga i lumo penga tailangi. Ma se foila ainga o le tala lei so se maotam so se lawa o lo e mai moa mai whafonga mai ai. Le oa e pale mai liva ainga o le whiawhi le tātou o manga ma lo le ngā lulue, ma lo fo i le lava papale I tute ma whaiva le nei aso leo tātou I ai le aso lona tolu o le nei vai aso lulu I nei New Sila Aotearoa le aso tolu sfulu o le masina lona sfulu o le nei fo I tausanga e vi ia ma whaftaia le alofa ma le anga lei o le tō mwhaifo I ona toi au lia mai le manuia ma le alofa sisil eso tātou tap au sili langi tātou umalava leo tātou toi lau lua silfa I lungo pe anu ngalu le ea e whaftai atu fo I au auna le tua mo lato whale tua I lau whaingaluenga tofi a le li sunga I le au auna I a fiu o tama I a fiu mo le tātou po kalame le tae au mai sfoi sunga I le whawhengainga ma le whetua I a ti lau le lei ma le whetua I a vailoa ngata foi leo sunga I le taitai e usa au auna I a ulale ma le soatau po sunga toina I a soalu mo le tātou por kalame o le malu tae au whaaleanganga I tae au taitasi. Ia walawa le tautua ina o le paia malu si o tātou atunua o whenga iai ma so se whaiva alofi lima, I so o se vala awina, I so o se matata, I so o se ngaluenga ua tofi ai oe mai au au nai. O le aune ngalo ia te I tātou, so o se mea ua tofi ai oe le atua o le tātou au nangali nā I lona fina ngalo, tātou te au na I le atua, e ala I tātou au nanga I tangata, tono lo whalewhainga luenga o whea lava, se mea lo e ngalue ai, o le tātou au nanga na I le li. Whamaloa toa I nei vaenga o le fiafi, e lātou malava no seu I tūte ma whaiva o le nei aso lea ua mapu mai fo I au mga luenga, ma lo whai o whaiva, ma lo le usu, ma lo le ngalue, ma lo fo I le onsai wai le whaingo fie le usu tae au. Ai vi ia ma vi ia o le tua I lana whaamalolonga mai se o lana mea lofa o le ola o lo whaasoasoa mai mo I tātou I le aso le aso e le whaangaloina fo I lātou le wanga I atu I whalewhainga luenga ni vaenga o le fiafi wa ese uma ia sifi po taimi whainga luenga o I tātou le alawa I inisi o se tātou watunu le wanga I atu whalewhainga luenga ni vaenga o le fiafi ia whai maalia lo saa tautua nalu saunga le mu. Ia whapea fo I tātou o mai mua mai tono moto malao. Ia tautua nale saunga le mu. O mea umalawa o le wha mua lea le tātou nanga. E nao na tutula au atu I tātou ainga. Se tautua nale saunga le mu. Wa ainga o lo whatali mai. Wa ainga o lo tapu ai mai. Ma se fo I lātou lea ua whea ngai ma so se whaiva le niva ainga o le fiafi. E whatalofa atu fo I tātou ainga lungo penga tafilangi nei vaenga o le fiafi lungo tātou Facebook Live, lungo tātou YouTube channel, mas foi lungo tātou website o tātou Global Kingdom TV o platforms ia lo anga I toi tātou live I aso taitasi. E le whangaluina fo I tātou sponsors masani, tātou ngā lulue whatasi, ma tutu mai fo I la auto whesoasoani mo le whalau teleino o whina ngalo le li. O la auto whesoasoani, mwhai ai ona o atu tala lei tulu inga laulangi. Mai se o so se vaenga, ma so se vaipanoa o lo whina ngalo le tue awina tuaila na upu.
lea lau tātou iai lea fiafi ave la i o sau whaamalo ave sau whaafetai kai atu sau tala i le atua awana le se anoa le atua e le mwhai o na tātou taunu umanuia mai nei vaenga le fiafi e le mwhai fo i o na whaataunu uina o le wa e manu whaatama soali ingo nei asu ia i lātou umalawa na whiangai mga luenga o so se whaiva alofia ao ia i lātou na o iuta le vau ia i lātou na o i taile sami ia i lātou fo i na ula le ulam po fala male mai se tapu a inga wale whiangai o a inga o i ka le sia o nuu malala whanga i so se tiute ma so se whaiva alofia ngai ai ma lo le ngā lului nei la fiafi whatalo whātua il tātou a inga leo wa pale mai whatalo whātu i le whaletua ia ofusina ia por whatua leo le sunga le li awa o ia vailele ma futa mai nei vaenga o le fiafi ma lo fo i ngalue e tali tonunga na fia ngai mga luenga whai ui o nei a fiafi manu e tele toi tu lau toi o fia ngai ai ma oi whatua whaftai ma futa mai whatalo whātu ko i nei fiafi le tina por to fine ia malia losa whamanuia le tua il mafuta mai le nei vaenga o le fiafi Patalo whātu fo iso to fine pele le li tina ia anatomia mafuta mai malo tele o Amerika Whaftai tele le mafuta mai watching from Las Vegas 9 p.m. leo a tale vai malo tele o Amerika ia whaftai le mafuta mai manuia fo i whainga malo longa le fiafi maua se whainga malo longa le lei o foi se fasilinga malus awa le atua malona ngalo fatalo fatu ko ne fiafi ile uso au na sunga le li fa ya onga ya ulale na futo ulale ma futo ya sunema ma futa me fo la muo atero ya ile la muo lo lufia i fayo malo le soifo wia fatalo fatu e uso au na sunga fa ngai ya o apu yese tu ya tua mafuta mai le west ia malo se fo manuela sunga fa ngainga ia faima asiasi me tato ofisa ia aval tato au nanga fatalo fat poi ile sunga fa ngainga ia fiu wa asai pele ma feto ia ana mafuta mai nei vaenga le fiafi fa manuia tele le to al tato ainga manisi al tato ainga ule maua tu le vai wo misil vai ia whamanuia le tua i lo mafuta mai o le mea sili mataua o le maua le avanoa tātou te whaalongolongo ai le upua le tua ma lona whitalai mai mo i tātou awa le upua le tua e le o se upua se tangata e le o se upua se perafeta e le o se upua se whaife au o le awhionga le tua mai lona nofo ali e tau tauina i pea le tātou savalinga ma le tātou fōlaunga whawhato tua lo tātou iai ina ia tātou whaamalo losi pea, ina ia tātou ono sai pea, ina ia tātou tali tonu pea, o loo whaatali mai le langi, lo tātou whaamoemoeola, o loo i le langi, lo tātou taui, tātou on sai, wa e o mai puapua ngāma whainga tā, ma le saua ina o le au ke visiano, ia ai o i, o loo tofo ina ai tātou, po tu mau pea lo tātou oli mai se po tu mau lau moli mau ia Yesu wa ne vai taimi le to tusa e taimi wa o tofto foi nai tātou po tu mau pea lau fatu tuanga ia Yesu ma le tala inga o le tala le rei o lo tātou tali tonu ai ele malea sunga i whawhia ngainga mwhantua o le au whainga luenga tofia le li pa filo ai atu nei vaenga le aso le tātou saval vali malia ni fiafi te lo le la fa o matul tātou tusi le sa tātou ye nafi pei o le vaenga lua le tātou iai o le tātou manai e te ola i lau wamio tonu pe tātou te ola i le amio tonu o le atua le ua fa ofuina ai oe ma le ua fa ofuina ai tātou o le paule o le ofu e mwhai ai on tātou saufa ngā i le malo e fa vavau e mawhai ai ona e sawhai tu lou i le lau ai o le tupu. Mawhai ai ona maualo wa vanoa i le tausaminga, i le malo le atua, i le taimi, ma le aso wa umana tupo ina i le lii, tātou te toe wheiloa le maia. O le mea la lea alo maia,
Samoa o le tātou Manai nei o le Manava o Galuega pei ona iai fiafi taitasi lea lau tātou iai le soʻoina o le tātou Manai nei vaega o le fiafi pe ona tātou iai e te ola mo uola i lau ami o tonu e lei seisi mea mawhai ona mau ai e tātou le manuia le manuia wa umona tā pena e le tua ai le whaavaina le nei larulangi le ola e whaavavau le mālo e whaavavau le mālo e le mawhai ona manue lueina le mālo e le ise mea mawhai ona talepe ina le ale tele o talitonunga le ale tele o le whivae ina ma le tele o le tusi lima e maise o le tele o whaatuatuanga ese e tau mawhai e sui le upua le atua ua na o le mālo le atua o le manuia lea o umon tāpena le atua mo tātou whemelei o le whionga le atua ua i le ala o le ola o le tausi mea e ao ina a o le watu ua le ao ina ua se lea mele ese ma le tāua e mamoli atu ai se whaafitai whaapitoa ia i latou uma lava o loo galulue le faiva lenei o le faia aʻogaina o le afioga a le atua o le aʻoaʻoina o le afioga a le atua e le gata mai lava i totonu o tatou aiga totonu o tatou siʻosiʻomaga ia ma faalautele atu le auaunaga i fafo atu o le totonu o le kalesia ae maise o le tino keriso ave lai o se pōpō mo faiaʻoga ave se pōpō mo i latou uma lava o loo aʻoaʻoina o le upu a le atua ua le faimai le afioga a le atua e pe ona tatou faitauina ua i le ala o le ola o le tausi mea e aʻoaʻoina a o lē ua tuʻua le aʻoaʻiga ua sesē lea o le mea lē mafua ai ona e ola mo uola i le ami o tonu a le atua ona ua aʻoaʻoina i taʻua i le afioga a le atua mai lai o le faaperetania those who accept correction show others how to live a poto lai taʻua i le afioga a le atua ona tatou aʻoaʻo atu lē ia tatou fanau ona tatou aʻoaʻo atu lē i o tatou tagata nuu i o tatou tuaoi i o tatou aiga i le ala e tatau ona ola i le tagata ma le ala e tatau ai ona maua le tagata le manuia le mālo e whaavavau o umon tapenaina i le atua so those who accept corrections i seisi whaupunga o le tangata aʻoaʻoina ma le tangata na te talia poloaina tangata na te talia le upua le atua ma tangata na te whaailoa atu le upu monia le atua i isi tangata le ala e mai le afionga le atua o i le ala o le ola o le tausi mea e aʻoaʻoina those who accept correction show others how to live a whai o le ua uma na aʻoaʻoina au ma aʻoaʻoina i tātou le upu monia le atua o lou tiute ma lou tiute o le aʻoaʻoina atu lea o le faalautele atu lea o le upu monia le atua e a mata mai totonu o tatou aiga ina ia tatou fanau tono e kalesia tono nuu malalafaga faapea le mālō le atua le tino keriso mai le ea a o lē ua tuʻua le aʻoaʻiga aua neʻi tuʻua le aʻoaʻiga aua neʻi faavaivai tatou aua neʻi ai le musuā iā te tatou e aʻoaʻoina pea lea le afioga a le atua ina ia mafai ona maua e tagata le ola e whaavavau aua neʻi sesē ma femai tala tusi paia a o lē ua tuʻua le aʻoaʻiga ua sesē lava lea aua iai le ala o le ola o le tausi i mea ua aʻoaʻoina o le mea lea kerisiano ia e tumau le mea ua aʻoaʻoina ai oe le a le mea ua aʻoaʻoina ai oe o le upu monia le atua amene ia e tumau ai aua ni avea talitonunga aua ni avea mea e o'o mai aua ni avea faafitauli ma le faaleagaina o le kalesia e sui ai lau molimau le afioga a le atua ua uma ona aʻoaʻoina ai oe aua i le ala o le ola o le tausi mea e aʻoaʻoina a o le tuʻua le aʻoaʻiga ua sesē lava lea so those who accept correction
show others how to live. Those who reject lead others the wrong way. O le taimia tātou te le o awina ia tātou whanau. O le taimia tātou te le tauina i le upu moni i o tātou ainga. Se lo male ala. Lead others the wrong way or the wrong direction. A o le watu ua le o inga. Ua se lava lea. I ia le li. So me lea tātou wha malu losi. Tātou loto te teli. Tātou wha maoni pea. Tātou wha tua pea. O aha me o mali tātou savalinga. Whai meila tuspa ia. O i le ala o le ola o le tausi mea ia o awina. Ai fia maua la le malo e whaavavau ma le manuia e whaavavau o umanta pena e le tua o lo tala noma e tusi a mātai o lo mta upe lua sun ma le lima. Whai upe tolu sun ma le wha. Auane e tu ua mea ia o awina ma iai tātou e le fionga le tua. Mai whai maila tuspa ia a o le watu ua le o inga. Ua se lava lea. Those who reject correction lead others the wrong way. I ia le tua. So le taimi lai tu ua i tātou mātua le o uina o tātou whanau. Ona se lo le o le ala. Se le mea ea ngai ia tātou whanau. Ono watu ua e tātou le o inga. Ai tātou ono sai pea. Tātou wha malo losi pea. Aua le i iai se matau. Aua le iai se fefe ia te i tātou. E tau tala i le upu monia le atua i a tātou whanau mo tātou ainga. Awa ua i le ala o le ola. O le tausi i mea e ao awina. A o le na te talia. Le upua le atua. A o ao atu. Wha ai loa atu. Fola atu. Tā lai atu. Amen. Mi ia le atua. Aua tātou te popole. Leanga e whai mai Yesu e inosia i tātou e tangata ona o lona suafa. Mea lea, ke wisiano e ino tangata i ate o e tu lou ono le suafa o Yesu ke wiso. I ia le li. Mea lea aua tātou te toi popoli, aua tātou te toi atu wali, aua tātou te toi fefefi. Lea la whai mai lau tuspa ia o le ua ufi le ino. Ua ia te ia le lau mutu pe pelu. Ma le ua whai tala leanga. O le vale lava ia. Amen. See, sometimes we lie. Sometimes we hide. And sometimes we hate. Amen. O le ua ufi le ino. Ua ia te ia lau mutu pe pelu. O le taimi a tātou te le ta ua i le upu monia le tua ma fola le tala le lei. And this is the only truth, the true gospel of the kingdom of God. E mai lola i al tuspa ia, ua ia te i tātou lau mutu pe pelu. Amen. Ma le ua whai tala leanga, e whatu saina il tuspa ia o le vale lava ia. So people sometimes lie to hide their hatred, but saying bad things about someone is even more foolish. And that is what the Bible declares. Amen. Vi ia le tua. So aua te popole pea inosia o e tangata. Aua te popole pea o mai le whaaleanga ina. O ai le whaataita inga sili o le tātou tala inga ma le tātou misiona. O le tātou o lii o Yesu ke wiso. O le na maliu mo oi. O le na maliu mo a. O le na maliu i lunga o le sātau. Mo tangata malava. O le ale to inga talitonunga, o le ale to inga whaatuatuanga, o le ale tu a inga papatisonga. Jesus dies for everyone. Every people on the face of this earth, Jesus died for all of us. Amen. Amen. So sometimes we hide the truth and then we lie. And then we hide the truth. When people say things about us, when people say bad things about us, amen. And the Bible says, it's even more foolish. O whatu saina i tātou o le vali. Ma le ua whai tala leanga.
ma le ua ia te ia le laumutu pepelo o le vale lava ia. Le ua ufi ufi le ino ino. Amen. So aua te fefe, aua te matau, ke wisi ano tulai mai. O oio le toa o le tala le lei. Na wala awina i tātou o oio le atali i ma le afafine o le atua. E yailo mafuanga, e yailo whamoe moe, e yailo tātou taunu unga. O le manuia, o le malo e whaavavau o tāpena ina e le atua mo tātou. Pe a whai tātou te ufi ufi le ino ino. O ia te tātou le laumutu pepelu. Ma le ua whai tala le anga o le vale lava ia. Amene. E whapea o maali mea lo tupu fo le nei taimi. O e tangata ua whai ala tau tala maali. Whai mea e whaafia fia i tangata. Ai musu a ia. E whai lo le upu moni. Le fina ngalo le atua lo tala noa mai le atua lana upu. E fola fola atu i tangata. Amen. Bi ia le atua. E moni ma wha maoni e fionga le atua mo tātou ne fiafi. A whai e ngalo ia te i tātou se sime. Au ne ngalo nei. E te ola mo uola. I lau a mia tonu. E anga le ofu lea. E wha ofuina i tātou. E le sila mai ai le atua i lau soli tu la fonga. Whai mela i ola tu spa ia. A wao le tele o upu. E le onge soli tu la fonga ai. A o le ua tā ofi ona launutu. O le tangata poto lea. Amen. Bi ia le atua. O le tele o upu. E le onge soli tu la fonga ai. A o le ua tā ofi ona launutu. O le tangata poto lea. Si e taipei al mea foi lele. A person who talks too much gets into trouble. O mo tangata tautala so. E lea whaina la mo le tautala le lei. Tautala i le afionga le atua. Tautala i le upu e ola i tautala i le o inga. Tautala i mea ea o ina ai whanau o a inga. That's okay. Al tangata foi lele tautala so i mea leanga. E fia e tautala i mea lea o ngā. E fia e tautala i mea le se ola. E le mau ai se vi inga o le atua. Whai meila i o le tuspa ia o le tele upu. E le onge soli tu la fono. A person who talks too much gets into trouble. And a wise person learns to be quiet. Amene. A o le wata ofi ona laumutu. O le tangata poto lea. See, sometimes learn to be quiet. O le taimea te nofo ai. O le taimea te whaatali. O le taimi lina e tala noa mai ai le anganga o le atua i loa nganga. I lau filfilinga e tauna whai, ma lau filfilinga e le tauna whai. Amen. So a wise person always learns to be quiet. Au le wata ofi ona launutu. Whai mai lau tu spa ia. O le tangata poto lea. Ia whaatele nese la lea. Ia tatou launutu sei tu lau. Wa e wa ais tangata whapena. E le umatu se mea oso mai. E le umatu se mea oso mai. E le umatu se mea mai. O aua. Mea leo teilo. Amene. A whai mai tu spa ia. O le wata ofi ona launutu. O le tangata poto lea. A o le tele upu. E le onge soli tu la fono. Amen. E le lei ala le tele o tatou upu. A o upu ea. E a o ina ai whanau. O upu e o toi le ola le istangata. O upu o le a o inga. O upu o polo inga. Upu e whaamanatu. Amen. I ia le atua. So awane ngalo ia te i tātou, ke wisi anu, lo ainga i le tala le lei. Ia tātou pei o le tangata poto, whatu saina e tuspa ia, o le ua tā ofi i ona launutu. A wise person always learns to be quiet. Te whaatalitali ia, taimi a whai mai le atua e whai i sautala, taimi nao le atua. E awane i musa tātou pe o le tangata le whai me tuspa i o le tangata tele upu. A person who always talks too much. Tele upu e lai titi whatinonga. Aia. Amene.
e peila o le fai maila i o lau tuspa ia o le lau faiva o le amio tonu o le a rio e sili ona le leilea o loto e amio lea e tusa ia ma se mea whaatauwa haleluia o le peon tato iai le aso nafi man nei aso e te ola o wola i lau amio tonu tato te ola i le amio tonu o le atua amene pule au i sau whapeotania e whe meile whai upuna e lua skulu leo tato o ia words from a good people or a good person are like pure silver, but thoughts from the wicked are worthless. E tusa ia ma se me whatauwa o loto e a mio leanga. O le lau faiva o le wa a mio tonu o le a rio e silio na le leina. Amen. I ele tu. So ia iai le amio tonu o le tua i o tatou laulau faiva. Le anga o tatou laulau faiva o lo iai le mana, o lo iai le pule, o lo iai le ola, o lo iai le oti, o lo iai le manuia, o lo iai le malaia. Kai maila i o tuspa ia, o le laulau faiva o le amio tonu, o le a rio e sili o na le leilea. Ia, a fatu la e foi se sili nefia, o a mai ia, o tatou laulau faiva sei tu long. Amene fatu saina lo laulau faiva a rio sili ona le leilea. Amene pe iele atua po o fatu saina i tatou ile a mio leanga po tangata ua leanga loto ngai fei mai ile tuspa ia o loto e a mio leanga e tusa ia ma se mea whatauwa. Amene. But thoughts from the wicked are worthless. But words from the good are like pure silver. Amen. Ia le tua so ia leo ina o tatou laulau faiva. E le na o tatou loto. Amene. Awa silio na leo ina o tatou loto. E saufo ile upu i o tatou laulau faiva. O laulau faiva o le o e a mio tonu e pei o le a rio e sili ona le lei. Amene. E ese le matango fia o le o ino le upu a le atua. Whamela ia. O lau ngutu o le a mio tonu e whanga ina i le toa tele. Wow. Praise God. Good people say things that feed others or help others. But the wicked die from a lack of understanding. Amen. O la ngutu lau e a mio tonu, e whanga ina i ai le toa tele, a o e wale lea, e oti i la tau ina ua le ai se mawhauwhau. Amen. Or a lack of knowledge, lack of understanding. Amen. A whe mawhua mai ai, o na ua le ai se a o ina, ua le ai se a o ina. Amen. So ia whai lau tatou laulau faiva. E pei o laulau faiva o e a mio tonu. Ia whai o tatou lau ngutu. E pei o lau ngutu o le tangata poto. Ia whai foi o tatou laulau faiva. E pei o le a rio e sili ona le lei. Amene. Whai o tatou lau ngutu. E whanga ina i le toa tele. Praise the Lord. Amene. So mai tatou le nei vaenga o le afiafi. Hallelujah. Aua ni whatu saina i tatou I tangata mio leanga. But the wicked die from a lack of understanding. Amen. O e vale lea, e le fia lea a o ina. O tangata la i e whai meltuspa ia o e vale lea. E oti I latou. Ina ua le ai se mawhauwhau. Ina ua le ai se poto. Ina wale ai se o inga. Amen. Hallelujah. So it is the Lord's blessing that brings wealth. Amen. Ole whamanuia le a Iova. Ole whaatamao a inga I o tātou. O tātou lau mutu. O tātou lau whaiva. Amen. Pi iale atua. Whe mai o lau mutu ma lau whaiva. Na te le whaau popo iai se tīngā.
Amen. E na te le whaupopo iai se mea leanga. Hallelujah. Amen. E whaftai whaasoa le tātou ainga le nea fiafi. What a blessing for us to hear from the Lord. Amen. Walau whaiva o le a miotonga, o le a rio e sili o na le leilea. O loto e a miolea, e tu saia ma se mea whaatauwa. Amen. O lau ngutu, o le a miotonga, e whangai na i le tōteli. A o e wale lea, i oti i la tō ina ua le ai se mawhauwhau. Amen. So o lo ia te oe la lea, le whaamani yanga iowa. O lo ia te oe le ta mau a inga e whangai na i ai le tangata i tōteli. Tangata e whai atu i lau mota mo lau lawa. Tangata e te moli mau ai. Tangata e te ao au ina i le upua le atua. Tangata e te whangaina i le awhionga le atua. Whai meila i o la tuspa i. O lo whaatusaina i le awhionga le atua. Oe mau, mai tātou uma. O tangata e na te le whaau popo se ti ngā. Amen. Aisea, langa le wai lunga ia te oil whamanu yanga yoga. Le wai lunga ia te i tātou le tamau a inga. Lea, le awhionga le atu. Wha tamau a inga ina ai tātou. E whawhanga ai, a nganga e toa tele o Samoa o lo tangi mai au. Amen. I ele atu, aua tātou te popole i tangata whai. Aua tātou te popole i tangata complain. Aua tātou te popole i tala tangata. Aua tātou te popole i me tau ai me tangata ia te tātou. Ameni. Leanga le whai meritus pa ia. E pei ona whai ma mea ata i le vale na ua whai mea leanga. E whapea fo i le poto i le tangata mawhauwhau. Ameni. So fools enjoy doing wrong, but the wise enjoy wisdom. E vai le i le Manai o le whaamanatu mai o le fionga le atua mo tātou le nefiafi. Amene. Mi ia le atua o le melea. E ata i le vali. O le me ata i le vali. Ina ua whai mea leanga. Simple as that. E vai ngai se tu lou stangata whaapea. E ke hiwa e whai atu se mea lele. E se anga me whai. A e se fo ia me e ata i mea lea o ngā. Ia lai moni e le e fionga le tua. O le mea le ata i le vale ina ua whai mea leanga. E whaapea fo ila le whaatu saina e le tua o tangata poto. Le tangata ua iai lea. Ua iai le mawhauwhau. Amen. Bi ia le atua. But the wise enjoy wisdom. Hallelujah. Fools enjoy doing wrong. Bi ia le ali. So o lo tiute malo matafa ioi. O le ao awina. O lo tiute malo matafa ioi. O le fola fola. O tātou tiute malo tātou matafa ioi. O le a tāla. Aisea. Yanga le ua umana whaaupenga ina i tātou. E le upu monia le atua. Nothing else. Le eise si meo whaaupenga ina i tātou. Le ua umana whaamamana ina oe le anganga pa ia. Just rise up and go. Amen. Hallelujah. Bi ia le atua. Pei tātou lea. O le tangata poto wa iai le mawhauwhau. Tangata e fia i le poto, e fia i le ao awina. But the wise enjoy wisdom, but fools enjoy doing wrong. Amen. I ia le tu, o le mea le mata wai le a mio leanga. Awai o lava lea ia te ia. A o le mana o e a mio tonu, e fua ina mai lava lea e iowa. Amen. I ele atua. Tau wha malosi. Tau siano. Tatou wha malosi. Aisea. Ia ngai whai meila fionga le atua. E mawai atu le asi o si. O whapia fo i le wa mio leanga ona le ai. A o le tu mau.
A o lea me o tonu ua iai whaavai I whaavavau. Yeah, that is our foundation. The living word of God. O tātou whaavai lea, o lea fionga ola lea tua. O tātou whaavai papa lea. O tātou whaavai mausali lea. O lea fionga a lea tua. Au nei whaapei tātou o le asio sio. Whatu saina I tātou e lea fionga a lea tua. E pei o le wā mio leanga ona le ai. Au ngi se asio sio kei mea umai. E alu aku umai ama mea. E alu le asio sio ma avi. E wha pena umatangata mio leanga. Pei ale emon mata. A o le tu mau. A o le amio tonu. A o le ono sai. Ua iai whaavai I whaavavau. Amen. E ia upo tuspa ia. A whai o te mahe tau loo atua I lumo tangata. E mafo I le li whaola e tau tātou I lumo o rona ta maa. Amen. So keep preaching. Amen. Keep proclaiming the gospel, the good news. Amen. I ele atu. Mele e se loo mita. Ya I lātou o lo I le whaiva lea o le whaia o ngaina, o le ao au ina, o le upo le atua. Wai maua I e tātou le ola. Maua I e tātou le manuia. Maua I e tātou le ola e whaavavau. Amen. Ia. O le ale whaavai nai, whaavai ei oe sa moa ni vai ngole fiafi. O se whaavai whaavavau. O se whaavai e whai mama lue. Amen. A o lea mi o tonu ua iai whaavai whaavavau. Amen. Mi ia le atua. Au nei pei tātou o le maitala tuspa ia. I le tātou tusi le tātou te iai. E pei o le vineta I nifo, e pei o le asu fo I mata. E whaapea le pa ie wa awina o ia. Hallelujah. Praise the Lord. Sending a lazy person to do anything is as irritating as vinegar on your teeth or smoke in your eyes. Yeah. Pula oe la fa Britania. Amen. O lo fatu saina I tangata foi le fia I le o oina. O lo fatu saina I tangata pa ye. Hallelujah. Remember? Te lo le se sa mo I tau sami se vineta. E pei o le vineta I nifo, e pei o le asu fo I mata, e whapena umalo. E tangata pa ye wa awina o ia. Amen. Ia ele na malaina, ele a se sina te le sila fia, uwingo nei meo tangata pa ye. Ai fai se whatonunga I se me fai. Ia kamia kui, fai mai le excuse. Fai mai le pepelo, fai mai le Hallelujah. Amen. Mai la o tuspa ia. E pei o le vineta I nifo. E pei o le asu fo I mata. Amen. Te loe le asi soi tātou ele I soifua maola me le soifuanga. Tau te me pa I le asu I o tātou mata. Ia tātou, e tangi o tātou mata. E tofo fo I le vineta. E o ona. Hallelujah. Mai la yo tuspa ia. E whapea le pai ye wa awina o ia. Hallelujah. Sending a lazy person to do anything is as irritating as a vinegar on your teeth or smoke in your eyes. Amen. Hallelujah. A whailau ia in tangata whapea tulo, tono tātou ainga, tono Galuega le atua. Ia, whasingo ia le maulea. Hallelujah. Amen. O whatu saina o le vineta o ona. O whatu saina le asu I mata.
Hallelujah. E se la matanga o fio le fionga le tu fa na tu mutato. Mai la yo le upo le tu a o le mata o ia Yehova. E fa a leva yaso. A o tau sanga o ea mioleanga. E fa ai titina ia. Praise God. Amen. O le ava, o le mi ngao i le atua. E fa a leva yaso. Amen. Respect for the Lord will add years to your life. O lo ona inga o le atua, ma lo alo i le atua, e fa leva i o tato waso. O le ona inga la o le atua, e frui lo tamama lo tina, e frui le i lalo lau tai, e frui le au na le atua, e frui le i lo faalo alongia o istangata. Amen. Ia wa le sisi wa ai le atua. E le foi se sem fe ona lo so le atua e faalo alo iai. A o le matau iai ova. E leva yaso. So respecting God is respecting others. Amen. Pe ia tu la fono. O le ava i matua. Leva ina io tato waso. Ai sea. O matua o le suiva ai o le tua. O lau faife au, mo tato faife au, o suiva ai o le tua. O le tangata ua leo ina lo wanganga, o le tangata ua au ina oe, o le suiva ai o le tua. E mai se o se tangata, e te alo iai, e te ava iai, e te mi ngao iai. O le tato wava fo i le tua. O le tato matau fo i lea iai o. E leva ina ai o tato waso. Femela yol tuspa ia. But the wicked will have their lives cut short. Amen. Au tau sanga o ea mioleanga. E ai ina ia. Longo winga a fai o wola i lea mioleanga. Ma o lehi usita i le upua le atua. O lo no winga. O lo whaapupu uina i le atua waso. O lea e ai ina waso. Amen. Longo winga o tele o ava i le atua. O tele o alo i le atua. Amen. Mi ia le atua. But the wicked will have their lives cut short. Amen. Longo winga o le asoa. Ma ese le atua le aia. O lo ina. No winga le tele o le amioleanga. O le whaapupuina fo i leo tato waso. Amen. Le ale winga o tala. A le ei so wha moe ma so wha moe. A o le malama i lo wha moe. O lo whaapupuina o waso. A o le malama i lo wala auina. O lo wha aititina o waso. A o le malama o a o le tali i ma le whawhine o le tua. Wa o iai lunga o le nefunga i le ele. E iai lo mafua ama. O lo fai titina waso. Amen. Hallelujah. Good people hope. La tautea. E la tautea wha moe. E iai lo la tautau no unga. They have their hope. They know their destiny. But what the wicked hope for brings destruction. Amen. Vi le tua. Hallelujah. Ya, salo lela. Titi maltato manai ne fiafi. Le ua la tato tainu. Mai la ia ole o la tuspa ia. Ole fa moe o ea mioto. Ole oli lea. Ole fa tuanga o ea miolea. E u vale lea. Hallelujah. Amen. Tato oli la vaileli. That is our hope. Le fe mel tuspa ia. O le fa moe o ea mioto. Oli lea. O le fa tuanga o ea miolea. E u vale lea. Amen. So e la lo tiute, ma lo tato matafa i oi. Tato te a o pea le upu momi a le tua. O le ala o Iova.
o le amio tono Iova, o le manuia o Iova, ia I lunga o tatou ainga mo tatou 𝚗𝚑𝚎𝚎𝚘𝚣 ai maise o le kalesia Iesu. Amen. The Lord protects those who do right, but He destroys those who do wrong. Amen. A o le ala o Iova o le malosi lea ie ua sa'o ala te wa mio. A o le mala ia, o e whai a mio leanga. Amen. Ia le atua ia. Manai a fulfa mnatu mo tātou nia fiafi. Pa aile leila wa mio po sa. Aisea, leanga o le ala leo Iova. O le malosi le fo ina Iova. I ye wa sa'o ala te wa mio. A o le mala ia, po o le oti, po o le whawhanonga. I ye whai a mio leanga. Amene, ia le atua. E whamaoni le atua ilana upu. Whamela I o le fionga le atua. The Bible says, the Lord protects those who do right. Simple as that. Amen. O isi e kau alo mai I mea whainga tā hoi. Ia e ofo I lo walu I mōli mōmu. E o ilo le tausi tūlafona. That is doing wrong. And the Bible declares, but He destroys those who do wrong. Amen. A ole malaya o e whaia mi o leanga. A ole malaya o e soli tūlafona. A ole alo I oma. O le malosi lea I e wa sa'o alato wa mio. Amen. It's simple as that. Just do right. As long as you align everything you do in the will of God. Amen. Ia sa'o mea uma tātou te whaia o le whina ngalo leo le atua. Mele o lau tu spai o leo wa mio tonu e le whaangai e tia lava o ia e whaamau a o ea mio leanga e le maui la tau I le no. Amen. So good people will always be safe. Amen. Se o whaingo fia I o le fionga le atua. Amen. Au te le lopo le me le ustai tātou ai. But the wicked will be forced out of the land. Amen. O le wami o tonu e le whaangai e tia lava o ia. Awai le whaingo fio le fionga le tu. Whaia le mi o tonu, sa'o la wami. You will always be safe. E te saunga le mui a au le tua. Pe a whai tātou tangata mi o tonu. A o ea mi o lea. E le maui la tau le nu. O le whapetania ngai e whai mai, but the wicked will be forced out of the land. Hallelujah. Kai pei ao le tala tuspa ia, o na tai nai lea o oti, I le tūtau anga vale, a o maa moi le tūtau matau. Whai mai tala le whata otu, tono tusi a matai, I nao atu ia o tau ma le lili wau o nifo. Amene, o I la tau ia, o e whaia mio leanga, e le maui la tau le nu. A o le wa mio tonu, e le whaangai e tia. Praise God. O pasi lo loto upo e whaangai tu ina ae. But the righteousness will always be safe. Amen. What does that mean? Just do right. A whai metu la whono e whai pepa lau ta avali, whai pepa lau ta avali. A mai lau sala e totongi lau sala. A whai lau long, totongi a uma lau long. Amene, a e se le lua vā mau mātua, ma sos tangata, whamangalo. Hallelujah. A o le wā mioto, e le whaangai e tia lava o ia. The righteousness will always be safe, but the wicked will be forced out of the land. Amen. The land of promise. Le nu folfolaina. Amen. A oea miolea. Ele maui la tauli. Let's finish off. Famela I o lau tuspa ia. Au tato ia il tato mana il nefiafi. E te ola mo wola I lau a miotonu. A wao le ngutu o le a miotonu. E fua mai ele poto. Wow. Amene. A o le lau faiva wha apio pio.
e vavai e se ina lea. E se le moni o le fionga le atua, o le upo le atua o le afi maai. O le upo le atua o le sa mala. E sa mala ina i o tātou tangata whaalonga tā. Amene. I ia le atua, a o le nguto o le ami o tonu e fua mai ai le poto. Amene. A o laulau whaiva. O e whaapio pio. E vavai e se ina lea. So those who live right say wise things. Amen. So stangata potoa e fua mai o latou mutu. Mea lelei. So stangata ta mai lava e tautala i le ola, e tautala i le manuia, e tautala i le whaamalosi, e tautala i le ami o tonu a le atua. Au so stangata o lo i aile lau whaiva whaapio pio. Amen. Manai e fwele upule whaonga mea le fionga le atua. Aia. E leo lau whai pepelo, au lau whaiva whaapio pio. Hallelujah. Amen. A o le lau whaiva whaapio pio. E vavai e se ina lea. Mai lai o le pule oi sau whaperitania. But people stop listening to troublemakers. Hallelujah. E lau whaiva whaapio pio lea. Ea. E vavai e se ina. Just live right. Tato wola. E sao tato wa mio. Amen. Na vea leo I tato. Na whatu saina I tato. Fe meltu spaia. O le muto lea mio tonu. E fua mai ai le poto. E whanau mai ai mea le lei. E puna whanau mai ai le oa ma le tamau a inga whaalea nganga. E whangai na iai tangata I toa teli. Hallelujah. Ia lela uma. E te ola, ma uola, I lau ami o tonu. Mai lai ole, whaumanga o tātou manai lea fiafi, o lau ngutu o lea ami o tonu, ua I loa ia o mea mali. A o ngutu o ea mi o leanga, e whaapi o pito ia. So it's like a comparison. Good people know the right things to say. Hewa ai. So sangatata mai lava. E nata I loa le mea e tau tala ai. E na te iloa le mea e tala no ai. E na te iloa le mea o whesosoani mai eile li. Amene. I ia le tua. O lau nguto le a meo tonu ua iloa ia o mea mali. A o nguto e a meo leanga. I whaapi o pito ia. But the wicked say things to make trouble. Hallelujah. A whaila o whaongal whaavevesi le melo te whaia. Ona whaatu saina leo au I muto e a mio leanga. Whai mai lau tu spa ia. O I la tau ia wa iai lea. Lau mutu whaapio pio. Hallelujah. O lau mutu o lea mio tonu. Wa I loa ia o mea mali. Praise God. Good people. Righteous people know the right things to say. E le tautala I se mea ti ngā I stangata. E le tautala I se mea whaanoa noa I stangata. E le tautala I se mea tupu o le misa. E le tautala I se mea tupu o I māsainga. E tautala I le mea tonu. Mea mālie. Pe an whai mai el tuspa ia. So righteous people know the right things to say. But the wicked say things to make trouble. Ai wai whai ngofi. O le manai na mo le Manava o Galuega nei vaenga o le fiafi. Whaatai atu le tātou ainga I lungo penga te whailangi I lau whaasoa, I lau comment. Whaamanuia tele le atua moni ma whaamaoni tele o whaasoa le nei vaenga o le fiafi. Whaamanuia le atua I ate oe malo ainga. Mai ate unei, mo le atu le whaatai tele lava. Whai au masui o le au whaingaluenga pa ia le atua. Mole atu le manai mo o le nei vaenga o le fiafi whaatai tele I lau tatalo. O lau tatalo, o lo maua I pea le malosi. O lo maua I pea le onusai. O lo maua I pea le oli. I le afionga le atua. A wā le tino ke riso. E mai se au na e fia. I so se fata whaitaulanga e fia. O lau tatalo, ma lau tatalo. O lo o malo losi ai le au whainga luenga fola.
o le malo le atua, sunga i whawhiangainga, sunga i whaiaonga, sunga i whai evangelia, sunga i perfecta, sunga i apostolo. Amene, sunga i missionary. Hallelujah, i whānaua le atua. Maua le malosi, maua le mana, maua le loto teli. E tālai pea le tala le lei o le malo le atua. E fola pea le fina ngalo le atua. Wai le mwhai e sangata e tōtasi. Ngaluenga le atua, e leo se ngaluenga na o se ekalesia. E le na o se ngaluenga na o se aufei ngaluenga. Hallelujah. E le na o se ngaluenga na o se atunu e tōtasi. O le fina ngalo le atua. O le ngaluenga. O le au filifilia. O ngaluenga. A tangata talitonu. O lo soifua lo lato atua. Amene. Ia, melea, haftai atua i tato wa inga i lau tatalo, ma lau tapua inga. O lo maua i lau fai ngā luenga, faalinga o le upua le atua. Mo oi, mai tato uma. A wal tato savalinga wa iei le aso. E iei le taimi, e luluina i tato. A ia mausa li il tato faatua tuanga i le upua le atua. Amene, ia mawaa i tato. Aua ne i luluina i tato. Ma whaalea ngā ina le upua le atua le umana o ina i tātou. Whaftai tele lava tamba le nea fiafi. Whai wina le atua le manai o le manava o ngā luenga. Whaftai le li ie e te whawhangaina i mātou tama i laua fionga. Awa o le sulu lea i o mātou vae ma le malama i o mātou wala. O lau tatalo le li ie leaua le lea atu lau upu i lunga le ea. I totonu o maota malawa. I totono fale fai ngā luenga, i so se telefoni, iPad, laptop, computer, le a lava le tua, lea wanga i atu lau upu. O lau tatalo tamai le nea fiafi, a nganga pa ia, wha atoa i oe le ngā luenga le ato atoa le tangata. Wha manuia i sio ainga, wha manuia i sio atu no pele o Samoa. Wha manuia le atua i lau au fai ngā luenga fola o le tala le lei. Wa ilo lato malosi, le mau e tele, mai se lea li ie wha faulau wha malo longa. Wha ta mau a inga ina i lato tamai ya upenga o le taua. A wai le whaingo fie lea li ie le matou tala inga, ma le matou tau tinonga, matou te le wha vai le tua. Po le matou le pelu, po le pulu o le whana, po le mumusa sai o le afi, po le tele le tuo whawhitauli o puapua ngā e o mai ma le sawaina, ma le whaaleanga ino i mātou. Mātou te le solo muli ailo mātou atua. Talo ta mawha manuia i sio mātou atu nuu, le whainga mā lo ma le kāpeneta. Whai puli, mai se lea li ie o ta mā, matina mātutua lea li ie. Whamanuia le atua i tupulanga o Samoa i la tau o le lumanai. O lo tala le lei, o ainga o nuu mai kalesia. Ia iai ta mā lo mana, iai le loto tele i lau whanau filifilia. E fola pea le atua o lau upumoni, mātou te ola ai. Saunga le muai mātou, le aso o e tamā. O i le atua o whafonga mai lo leo le nea fiafi. Mana o mia lau whaapalo longa le ali ie. O lo iai se mana o ngā lilo i lona loto. Ta mā pa i atu. Pa iane pa ifo lo mana. Whaafeilo a i le tua i se mana o ngā i le suafa. O lo wali i o Yesu Keriso. Whaaftaitele. Anganga pa ia i le ngā luenga mai ai. Mato whaafo i atu i ate oe lo lava vi inga. Nei maso mai o le whaavau e whaavau lava. Amene ma amene. O le atu le whaftaitele le tātou ainga le vaenga o le fiafi mafuta mai lungo penga te whailangi. Le au whainga luenga tutofia le atua. O le lava ua maua mai le au nanga Global Kingdom TV le vaenga o le fiafi. O le mātou tatalu. Ia anga le atu le atua i ate o e mele ainga. Le ase whaiva, le ase matata, ma so se wala uina o lo enga lue ai. Anga le atu le tua. Wha mana ina e le tua.
au tau whaiva, whaatamatane mai le langi au tau whaiva fola au wale atua malona whanangalo. Shalom and God bless. Tai masani le aso atai au, tātou tue whiloai, i tātou Manai o Manava o ngā wenga. O le ale ais tātou taulanga fiafi o no lo tōtongele au auna le atua, ia o le afa o le tūla e valu, o le anga ia toa le tātou polkalame, pe ona iai a solulu taitasi, o le la ai al tupu, tāpena ina masaunia e ana au auna. Mai a tau nei o la auto auna Pastor Mike Bureta, whaamanuia le tua ia toa le nea fiafi ona Yesu. Amene, ma amene, ma amene.